Hello! Long time no see. Mina olen vahetanud riiki vahepeal. Panin just jala voodist mööda. Igal juhul ma olen jõudnud Belgiasse, kus ma olen vahetusõpilane. Leuveni katoliiklikus ülikoolis. Ja täna siis minu poolt teile ongi väike kool Leuveni hall. Rõhksõnal väike. Anyways, käin siis mina täna hommikul Leuveni ülikooli poes. Ja mis ma sealt ostsin? Esiteks, pusa. Neil oli väga erinevaid pusasid. Ma oleks saanud ka siukest pusa osta, kus on mu faculty nimi peal. Aga see oli lisa 5 eurot ja siis ma sain lampa sinna peale nagu juurde maksa. Aga anyways, here it is! But she's beautiful! Siin on peal kool leuven, siin on peal university, ette kõik tõesti, mis see on. Ja leuveni ülikooli logo. Teine asi, mis ma ostsin, oli ausustelles olulise, kuna ma olen 3 päeva olnud ilma tassita, mis tähendab seda, et ma pole saanud teha kohvi on mul hommikul, mis tähendab seda, et ma olen käinud väljas kohvi joomas ja see ikka läheb päris kalli lõpuks. Aga anyways, this is it. Siit ei näe midagi. Yes, see on see sama Leuveni ülikooli logoga. Reaalselt ma olen varsti reklaami persoon neile. Ja viimane asi, kõige lambisem võibolla, küll aga ma arvan, et kõige rohkem kasutusse tuleb. Tote bag. Leuveni ülikooli logoga, mida nad actually kasutavad kogu aeg. Yes, ja this is it. Rõhksõnal väike. Need olid need 3 asja, mis ma ostsin. Kas ma ostaks kunagi Tallinna ülikooli merchi? Ei, olgema ausalt. Võib-olla BFM merchi, aga jah, nagu siin see ülikooli experience on täiesti teissugune. Ma arvan, et see on rohkem sarnane Tartu ülikooliga. Sest see linn ongi ülikooli linn. Igale poole, kus sa lähed, on mõni campus, on mõni ülikooli hoone. See on kõik nagu nii connected, see ei ole mingi 3 maja kuskil ühes kohas. Ja ma tean, Tallinna ülikooli ei ole ainult 3 maja, aga põhimõtteliselt. Ja üldsegi, mitte et ma oleks mingi ülikooli patrioot kunagi olnud. Aga mõtlesin, et lisaks sellele, et siin saab olla mingi jee team spirit, on need toredad mälestusesemed. Peale seda, kui mu vahetuse aeg on läbi. Nii et yes, literally 3-minutine video. Long time no see. Eks me näe, kas ma tulen tagasi 6 kuu pärast või 2 kuu pärast või 1 nädala pärast. Sest ma ei tea, mis ma elu veel tooma hakkab. Aga yes, this is it. See on minu ühikatuba, mis näeb välja nagu, mis alustades näeb välja nagu Tallinna ülikooli ruumin. Aga ja see on väga betoonist, aga ma loodan seda vaikselt natukene hubasemaks teha. Ja this is it. No nii, paar päeva on möödunud ja ma olen saanud veel paar Leuveni ülikooli asja, mille ma teile siin hoolis ära siis näitan. Esimene on see kott. Sa võibolla mõtled, Maarjas võibolla näitsid selle kotti. Aga ei, mul on neid nüüd 2 tükki, sellepärast, et ma läksin oma õpilaskaardile järgi. Ja siis tuleb välja, et ma sain selle tasuta koos mingite paperikeste ja brosüüridega ja asjadega. Lisaks kõigile paperitele oli seal ka esimene pakk mängukaarte. Teine pakk mängukaarte oli selles kotis, mille ma sain, kui ma liitusin ESN Networkiga, ehk siis Erasmus Student Networkiga. Nii et jah, mul on nüüd 3 Leuveni ülikooli kotti. Kas ma kannan kõik ära? Ma ei tea. Mul on tunne, et ma saan varsti panna ise Leuveni ülikooli merchi poe püsti. Ja mul ei ole plaanis mitte midagi rohkem osta. Eks me näe aasta lõpus, mitme riides kotti, kui ma siit lahkun. But for now, this is it. Ja näeme varsti. Bye! Ma olen